Shema, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ar hynna'n saf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, dwi'n mynd i greu app neu meddalwedd ysgrifenwyd yn yr iaith PHP yn hollol newydd. Blynyddoedd, hyd yn oed degawdau, roedd gyda mi syniad i ysgrifennu meddalwedd i gyfieithu oddi wrth y Saesnig i Gymraeg oherwydd fy diddordeb yn dysgu yr iaith, ond nid yn unig oedd fy diddordeb yn y iaith Gymraeg, ond hefyd yn yr iaith Brythonig arall, sef Gernywig, ac oddeutu y blwyddyn 2000 llwyddiannais i datblygu ac i gyhoeddi meddalwedd i gyfieithu oddi wrth Saesnig i Gernywig, a thrwy'r y profiad hwn, ymgododd y syniad i datblygu meddalwedd hefyd i gyfieithu oddi wrth Saesnig i Gymraeg. Ac wedyn, ar ôl ychydig o'r ysbaid, oddeutu y flwyddyn 2020, dechreuais i datblygu y meddalwedd i gyfieithu oddi wrth Saesnig i Gymraeg, ond fan yma oddeutu yr un cyfnod darganfues yr gyfieithydd ar-lein Google i gyfieithu yn y ddau gyferiad ac oddi wrth Saesnig, oddi wrth ac i Gymraeg. Felly wedyn, penderfynais i gyferio fy ymdrechion i ardaloedd eraill, oherwydd roedd yn amlwg y fyddai yr gyfieithydd Google ar-lein ar gyfer Gymraeg yn datblygu ac yn gwellau yn y flynyddoedd i ddod, a phan rydyn edrych ar yr cyflwr o'r gyfieithydd Google ar gyfer Cymraeg, mae'n hyn yn wir, mae'r gyfieithydd Google un sydd yn aeddfed ac yn union ac o'r safon uchel, lle mae nawr yn y flwyddyn 2022 dwi'n yn gallu defnyddio'r poriwr Creu gyda'r ystyniad cyfieithydd Google i darllen nofelau ysgrifenwyd yn ieithoedd eraill, ond cyfieithwyd union i'r iaith Gymraeg, ac yn fy mwynhau yn gwneud hwn oherwydd y safon o'r cyfieithydd Google mor uchel, ond nawr wedi dweud hyn yn y dyddiau diweddaraf, fe ymgododd yno fi unwaith eto y diddordeb o datblygu y meddalwedd i gyfieithu oddi wrth Saesnig i Gymraeg, ond pam? Achos mae'n amlwg gyda'r adnoddau sydd ar gael ar fy ngeddau fel unigolyn, mae'n andebygol y fyddai y meddalwedd hon cyn gystal ar hon cynigwyd gyda'r Google. Wel, gwaitha modd hyn, dwi'n meddwl y rheswm ar gyfer y diddordeb yw, yn gyffredinol, mae'r holl ardal o'r iaith Gymraeg ac hefyd y diwylliant gysylltiedig gyda'r iaith hon, un sydd yn diddordeb enfawr i mi ers degawdau, ac felly, fel datblygwr meddalwedd ers degawdau hefyd, dwi ddim yn gallu meddwl o weithrediad sydd yn gallu bod mor ddiddorol fel i datblygu meddalwedd i gyfieithu union i Gymraeg, a dyma'r rheswm, ac hefyd pan dwi'n yn cymryd ran yn gweithrediad cyn cymhlethed ar datblygu meddalwedd i gyfieithu i Gymraeg, ac os dwi'n yn gallu cyfrannu y profiad trwy'r cyfrwng cymdeithasol fel YouTube, fe fyddai hyn hefyd yn creu y cyfleoedd i datblygu ac i gwellau fy sgiliau yn yr iaith, ac hefyd fy sgiliau technolegol yn y datblygiad o'r meddalwedd,
A dyma'r rhesymau eraill hefyd. Ac hefyd, os dwi'n yn gallu cyfrannu y gwaith hwn, sef y meddalwedd sydd yn cael ei dablygwyd fel cod tarddiad agored, felly fe fyddai hyn yn cydroddi i'r adnoddau ar gyfer y iaith Gymraeg sydd ar gael ar-lein yn rhad ac yn ddim. Felly yn y fideo hwn, dwi'n yn amcanu i datblygu meddalwedd sydd yn cydffurfio i'r angenrheidiadau a'r safonau o'r adnoddau ar-lein. Penderfynais i defnyddio yr iaith PHP oherwydd yr hawster o codio yn yr iaith hon, ac hefyd gyda'r rhywliwr pecyn PHP cysylltiedig, sef yn y Saesnig composer neu cyfansoddwr, a'r cadwrfa cysylltiedig gyda fe, sef yn y Saesnig Packagist.org neu Packagist.org. Mae'r rhain yn fy ngalluoli i datblygu ac i cyfroddi i mewn i'r adnoddau ar gael, ac yn y fodd hon i adeiladu llyfrgelloedd sydd yn hawdd i ail-defnyddio. Felly, wedi dweud hyn ac wedi rhoi ychydig o gefndir i'r eddl hwn, cawn ni'n dechrau creu yr eddl a'r meddalwedd. Felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i focleio i'r bygell PHP dan yr bygell cartref ar gyfer y defnyddiwr, ac wedyn, i mynd yna fe, dwi'n mynd i creu yr enw'r o'r becyn neu llyfrgell, sef yn Saesnig translate, -en2cy, neu cyfieithu -en2cy, fel hyn. Ac wedyn, mae angen i focleio yna fe, fel hyn. A dyma'r cymwysiad ar y foment. Ac wedyn, i creu y bygellau a'r ffeiliau sylfaenol sydd yn cydweithredol gyda'r cyfansoddwr a'r pecynnydd, fy'n angen i rhedeg cyfansoddwr fel hyn, gyda'r dywisiad yn y Saesnig init neu cychwyneddio fel hyn. Ac wedyn mae'n angen i fynbynnu yr manylion fel hyn. Ar gyfer y disgrifiad, dwi'n mewnbynnu, mae'r hyn yn dosbarth PHP i gyfieithu destunau o Saesnig i Gymraeg. Dwi'n mynd i derbyn y gwerth argymelliwyd ar gyfer yr awdur. Ar gyfer yr gwastatwydd lleiaf, mae'r hyn yn dal yn def. Ynglyn â'r fath o becyn, mae'r hyn yn llyfrgell. Ynglyn â'r trwydded, mae'r hyn yn MET. Ynglyn â'r dibyniadau, dwi'n mynd i mewnbynnu nac ydw. Ynglyn â'r ffigell SRX ar gyfer y codtadau, dwi'n mynd i derbyn. Ydy y gosodadau hyn yn gywir? Ydy. A dyna ni. Nawr, dwi'n mynd i llawrytho y llyfrgell sgript gyda'r enw yn Saesnig starter files, ysgrifennud gyda fi, fy hunain yn diweddar, ac mae'r hyn sgript defnyddiol sydd yn creu ffeiliau sylfaenol ychwanegol, enghraifft fel yr ffeil cod tarddiad ar gyfer y dosbarth, ac hefyd ffeiliau gyda'r gwybodaeth ynglyn â'r eddl fel yr darllenwch fi, a'r trwydded ac ati. Felly, i llawrytho'r llyfrgell, dwi'n mynd i mewnbynnu yr gorchymyn unwaith eto. Yn yr rhywle becyn PHP cyfansoddwr, i echu llyfrgell hon, sef ENL-28 blaen slaes, yn y Saesnig starter files, dechreuo'r ffeiliau fel hyn,
gyda'r cyfrifiadur wedi ei gysylltu gyda'r rhyngwyd, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad ar gyfer y gorchymyn hwn i llawrchwytho y llyfrgell hon oddi wrth yr cadwrfa yn y Saesnig Packagist.org fel hyn. A dyna ni, nawr os ydyn ni'n gyda dodi yr ffeil cyfansoddwr .json, nawr ydyn ni'n gallu gweld mae'r llyfrgell hon wedi ei sefydlwyd yn yr eddyl ar gyfer y cod yma. Ond nawr, os ydyn ni eisiau i rhedeg y sgript yma pan ydyn ni'n rhedeg rhyw gorchymyn yn y cyfansoddwr, mae angen i ni i ychwanegu y manylion union yn y ffeil gosodiedig, sef cyfansoddwr.json fel hyn. Nawr, dwi'n wedi ychwanegu y rhes yma gyda'r allwedd sgriptiau ar y llall 19, ac unwaith yna fe, mae'r hyn yn cynnwys yr gorchrych gyda'r trydoledd ar ôl cyflwr gorchymyn, sef ar ôl yr rhedeg o'r gorchymyn cyflwr i galw ar yr ffwythiant union yn yr enw gofod INL28 dechreuwr ffeiliau dechreuwr ffeiliau ac wedyn rhedeg. Felly nawr os ydyn ni'n ychydig y ffeil ac nawr os ydyn ni'n galw ar y meddalwedd cyfansoddwr i rhedeg gyda'r dewisiad cyflwr fel hyn, beth yn digwydd? Felly mae'r neges gwell hon yn dweud mae angen i diangu yr arwyddnod o slides union yn yr ffail JSON. Felly unwaith eto os ydyn ni'n golygu fe fel hyn, ac yn alrhedeg, a dyna ni. Nawr os ydyn ni'n rhestru y cymwysiad o pregell ar gyfer y eddyl, a dyma'r ffeiliau ychwanegol, sef y darllenwch fi, y trwydded, y newid llofnodiad ac hefyd yr cydroddiad, ac wedyn union yn yr pregell srec. Dyma'r cod ar gyfer y dosbarth. Felly os ydyn ni'n golygu fe, dyma'r ysgerbwd o'r dosbarth. Felly nawr, os ydyn ni'n gadael fe ac yn marwylio i'r pregell ar gyfer yr enghreifftiau fan yma, ac wedyn os ydyn ni'n rhedeg yr serch prawfholi fel hyn, ac nawr os ydyn ni'n amnewid fe i cywerio yr enw gofod i'r cyfieithu IN2cy ac hefyd yr enw o'r dosbarth hefyd. Nawr, os ydyn ni'n ychydig y ffeil ac yn alrhedeg yr serch prawfholiad, a dyna ni, mae'n gweithio hefyd. Ond fan yma, mae'r rhain yn wachleu ychwanegol yn y llyfrgell dechreuwr ffeiliau, felly dwi'n mynd i morwyo yna fe hefyd, fel hyn. Ac wedyn, union yn y cor ar gyfer y dosbarth, yn y rhestro beth i'w wneud, dwi'n mynd i ychwanegu y gwallau hyn, fel hyn. Nawr, yn y rhestro, mae gyda ni y tri pheth i'w wneud. Yn gyntaf, yn y serch prawfholiad, mae angen i newid yr enw o dosbarth prawf 1 i'r enw o'r dosbarth ar gyfer yr eddyl gyfredol. Ac yn yn yr ffail darllenwch mi, mae angen i mewn ysod yr hyfforddiannau i ychwanegu y llinell ar gyfer y sgriptiau, ac yn trydydd i amnewid yr enw o'r sgript hwn oedd wrth dechreuo ffeiliau i sgript dechreuo ffeiliau i archwyddocae. Mae'r hyn yn sgript ar gyfer y meddalwedd cyfansoddwr yn edrych na'r sgript neu llyfrgell annibynnol. Ond
mae'r rhain yn eddil arach, felly rydyn ni'n gallu trwsio yr gwallau hyn yn fideo arall hefyd. Nawr, os rydyn yn bortio i'r picell ar gyfer y cod taddiad, ac wedyn os rydyn yn golygu yr ffail fan yma, sef y dosbarth, felly mae'r hyn yn dosbarth i gyfieithu Saesnig i Gymraeg, felly os rydyn yn gyntaf yn creu y destun i gyfieithu, felly dyma fe, dyma'r amwydolion $L $TXT sydd yn cynnwys yr brawddeg. Mae'r fuwch fach yn y maes fawr yn nesaf i'r afon bach ar ochr y coedwig fawr. Felly nawr os rydyn yn ysgrifennu fel testun swybyr mas y gyfeithiad yn y Gymraeg, a dyna fe. Nawr os rydyn yn ystyru ynglyn â'r camau angenrheidiol i trosglwyddo y Saesnig i'r Gymraeg, yn gyntaf, oherwydd mae'r didoliad y geiriau yn y brawddeg yn Gymraeg yn gwahanol i'r Saesnig, mae angen i ail-didoli y drefn o'r geiriau, ac wedyn mae'n angen i gyfieithu pob un gair i Gymraeg, ond wedi dweud hyn, dwi'n meddwl mae'r ail gweithred yn angen i fod cyn y gyntaf, fel hyn, oherwydd os rydyn eisiau i ail-didoli y drefn o'r geiriau oddi wrth y Saesnig i'r drefn Gymraeg, mae angen i ni i gwybod ynglyn â'r fath o lyferiad o'r pob un gair, felly ar gyfer hyn mae angen i ni i gyrchu y manylion ynghyd â'r gyfeithiad o'r gair yn y Gymraeg fel y gyntaf gam, ac wedyn gyda'r fath lyfariad rydyn yn gallu ail-didoli y drefn o'r geiriau. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'n eisoes yn amlwg. Mae gyda ni yr ardaloedd gwahanol o'r swyddogaethau. Yn gyntaf, mae gyda ni y swyddogaethau perthnasol i'r cyrchiad o data oddi wrth rhyw cronfa data neu geiriadur, ac yn ail, mae gyda ni y swyddogaeth i ail-didoli y geiriau yn y brawddeg oddi wrth y drefn Saesnig i'r drefn Gymraeg. Felly yn yr arferiad o godio yn dda, fel y gallo yr cydrannau yn cael ei ail-defnyddiwyd fel llyfrgelloedd, mae'n arferiad da i gwahanu yr ardaloedd gwahanol o'r swyddogaethau i mewn i'w cydrannau gwahanol. Enghraifft, os mae gyda ni y llyfrgell i gyrchu data oddi wrth rhyw geiriadur, rydyn yn gallu ail-defnyddio fe i mewn apiau ac hefyd wefannau eraill, nid dim ond yn y cymwysiad fel yma. Felly dyma'r maintais o defnyddio rhywle pecyn fel cyfansoddwr fan yma, achos nid yn unig y mae yn ein gallog i ni i ail-defnyddio llyfrgelloedd oddi wrth eraill. Rydyn yn gallu hefyd yn creu is-lyfrgelloedd neu fodolion oddi wrth y swyddogaethau sydd rydyn yn ei datblygu, ac fel pecynau neu llyfrgelloedd gwahanol, rydyn yn gallu ei ail-defnyddio yn y dyfodol yn rhyw cymwysiad yn hollol wahanol. Felly fan yma, oherwydd y rhesymau rhywbethwyd, dwi'n mynd i y nodiad i creu pecyn gwahanol ar gyfer yr swyddogaeth o'r geiriadur. Felly, rydyn yn gallu galw hyn rhywbeth fel yn y Saesnig dictionary neu geiriadur EN ac ac wedyn hefyd ar gyfer yr ail-didoliad o'r geiriau oddi wrth y drefn Saesnig i Gymraeg, rydyn yn gallu creu llyfrgell pecyn arall gyda'r enw yn y Saesnig reorder words neu ail-didoli geiriau EN 2 ac ac wedyn rydyn yn gallu cymwisio
is-lyfrgelloedd ychwanegol fel enghraifft yn y Saesnig I apply mutations CY ac wedyn yn pederydd apply grammar CY ac ati. Felly nawr rydyn yn gallu symud y rhain i'r rhestr o bethau wneud fel hyn. A dyna ni. Nawr, fan yma ar y brig, mae gyda ni y 4 pecyn llyfrgell sydd angen i'w wneud, neu creu, ond yn hytrach nag i'w creu nhw fel eddyliau gwahanol ac wedyn i'w uwchlwytho nhw i'r cadwfedd ac wedyn i'w llawrytho nhw. Dwi'n mynd I ymgeisio I datblygu nhw yn y cyfamser fel dwi'n yn datblygu yr erthygl cyfredol sef cyfieithu en2cy fel is-lyfrgelloedd dan yr is-lyfrgell marchnatwr ac wedyn pan ydyn nhw'n yn gweithio yn iawn dwi'n yn gallu eu fecenu nhw fel lyfrgelloedd gwahanol ac yn eu uwchlwytho nhw i'r cadwfedd yn unigolynol ac wedyn os dwi'n eisiau I aildefnyddio nhw yn cymwysiadau gwahanol dwi'n yn gallu gwneud hefyd trwy'r yn eu llawrytho oddi wrth y cadwfa neu os dwi'n eisiau I barhau gyda eu datblygu nhw I mewn fel is-lyfrgelloedd dwi'n yn gallu llawrytho y strategaeth diweddaraf ac wedyn yn amnewid fe fel is-lyfrgelloedd ac wedyn ar ysgrifio nhw yn ôl i'w heddyliau go iawn ac oddi wrth hynny i'w hymrymo yn ôl i'r cadwfedd ar-lein. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf nawr yw I greu y becynau is-lyfrgelloedd dan yr is-lyfrgell marchnatwr ar gyfer enghraifft y pecyn yn y Saesnig dictionary en2cy ac hefyd yn y Saesnig reorder words en2cy. Felly, dyna ni nawr yn yr is-lyfrgell o'r marchnatwr sef ENL28 yn yr is-lyfrgell o'r marchnatwr dan yr prif lyfrgell o'r eddyl cyfredol. Dwi'n mynd I greu y llyfrgelloedd ar gyfer yr becyn yn y Saesnig dictionary en2cy ac hefyd y becyn yn y Saesnig reorder words CY. Dwi'n mynd I galw fe aildedoli geiriau ec-y yn ytrach na'r aildedoli geiriau en-ec-y oherwydd os rydyn wedi gyrchu y manylion o'r fath o'r lyferiad oddi wrth yr geiriadur ac rydyn eisiau I aildedoli oddi wrth y drefn Saesnig I Gymraeg yn hytrach na dweud Saesnig I Gymraeg mae'r rhanbarth didoli yn y drefn Gymraeg yr un sydd yn bwysig. Felly mae'r rhanbarth Saesnig I ddim yn eithriadol yn berthnasol. Nawr ar y ochr chwydd, os rydyn yn cael y giblwg o'r codtoriad ar gyfer y dosbarth yn ytrach na defnyddio yr golygydd gyda gorchymyn VI, dwi'n defnyddio yr arall enw ar gyfer yr un meddalwedd yn y Saesnig view neu gwylio ac mae'r hyn yn ytrach na galluogi defnyddio'r I wneud unrhyw amnewid. Mae'n ddim yn galluogi a defnyddio'r I wylio ar y cymwysiad o'r ffeil. Felly ar y ochr dde I creu yr ffeil ar gyfer y codtariad o'r dosbarth o'r geiriadur en-ec-y. Mae angen I ni I creu yr
ffeil gyda'r enw sydd yn dilyn y safon neu arferiad o'r enwi, sef i dechrau pob un gar gyda'r brif lythren, fel hyn. Nawr, i mewn yno fe, fel arfer, mae angen i mewn ysod arfynnu ar gyfer y cod y PHP, a wedyn mae'n angen i ddatganu yr enw gofod, sef yn gyntaf yr enw o'r marchnatwr, a wedyn yr olslais, a wedyn yr enw o'r dosbarth, fel hyn. A wedyn mae angen i ddatganu y dosbarth fel hyn. A wedyn mae angen i greu fwthiant gyhoeddus ar gyfer y adeiladwr sydd yn cael ei rhedeg yn hunan symudol pob tro y mae'r gwrthrych yn ei ynedyddio oddi wrth y dosbarth hwn ar y gyfamser rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel mae'n hyn galwyd oddi wrth, ac wedyn yr enw o'r dosbarth, ac wedyn yr enw o'r ffythiant, fel hyn, ac wedyn rydyn yn gallu creu yr ffythiant arall, prawf holi rhedeg er enghraifft fel hyn. A dyna ni. Nawr, rydyn yn gallu ac i byffel ac rydyn yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr ail becyn, sef yn y Saesnig reorder words CY, neu ail didoli geriau fel hyn, ac unwaith eto mae angen ar gyfer yr enw'r o'r ffeil i dilyn yr un safon o'r arferiad yn yr enwi o'r ffeil, fel hyn, ac wedyn hefyd yn union fel o'r blaen, yr ysgryfwyd o'r dosbarth i ddweud y gwir os ydyn rhedeg i mewn yr ffeil o'r blaen, fel hyn, rydyn yn gallu yn ei amnewid yn gyflymach, fel hyn. Dyna ni. Nawr, y beth nesaf yw, mae angen ni i amnewid yr ffeil cyfnodwr .json i ychwanegu y dau pecyn yma i mewn i'r eddyl ar gyfer y prif cymwysiad, fel hyn. Yn gyntaf mae angen i ychwanegu neu mewn ysod yr enwau gofod ar gyfer y rhain fel hyn, ac wedyn yr llwybr i'r lleoliad o'r cod taddiad ar gyfer y dosbarth fel hyn. Ac wedyn ar gyfer yr ail hefyd, fan yma. Nawr, ar y ochr dde, os ydyn yn folio yn ôl i'r prif pregell ar gyfer yr eddyl, fan yma, ac nawr, os ydyn yn tredu i mewn yr pregell ar gyfer yr enghreifftiau, a dyma'r sertholiad. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg hwn fel hyn,
ac maen galw ar yr ffwythiant adeiladwr ac wedyn y ffwythiant rhedeg proffoli ar gyfer y prif dosbarth sydd yn rhedeg yn iawn. Felly nawr mae angen i ni i amnewid fe trwy defnyddio y golygydd VI. Nawr yn ychwanegol i'r gyntaf gwrthrych ar gyfer yr prif dosbarth rydyn yn creu gwrthrichau eraill i enedyddio is-lyfrgelloedd eraill, sef yr geiriadur EN-ec-y ac hefyd yr al-dydoli geiriau ec-y fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychydig ffel ac yn alredig yr serch proffoliad, nawr mae gyda ni neges gwach sydd yn dweud ni darganfuwyd dosbarth geiriadur EN-ec-y. Felly nawr, os rydyn yn cael cipolwg ar y plegell ar gyfer hyn, ar y ochr wyth, felly dyma'r achosiad o'r gwach, sef yn yr cyfansoddwr .json ffail ar gyfer y prif eddyl, rydyn nhw wedi penodi llawdriad o'r cortadiad i fod imiwn yn yr is-plegell sreg, ond mae'n bodoli yn y prif plegell ar gyfer yr is-llyfrgell. Felly mae'n angen nawr i creu yr is-plegell sreg ac wedyn i symud yr ffel cortadiad imiwn yn y fe fel hyn. Felly, dyna ni. Nawr, dwi'n yn ymheu, mae angen i ni i wneud yr un peth hefyd ar gyfer yr is-plegell arall. Fan yma, ac ydw, mae angen i creu yr is-plegell sreg ac wedyn i symud yr ffeil cortadiad imiwn yn y fe fel hyn. Nawr, os rydyn yn alredig yr gorchymyn ar y ochr dde, beth sy'n digwydd? Wel, mae'n gweithio ar gyfer y dosbarth geiriadur EN-ec-y, ond mae gyda ni y gwach yn y sillafiad ar gyfer y dosbarth ar gyfer y aldydoliad o geiriau. Mae angen i fod yn aldydoli geiriau yn ytrach na aldydoli gair. Nawr, os rydyn yn alredig, a dyna ni, mae'r tri gwrthrych wedi ei enedyddio yn llwyddiannus. Nawr, rydyn yn parod i adeiladu y swyddogaethau imiwn ynddynt nhw. Ond fan yma, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir ar gyfer nawr, felly rydyn mynd i barhau yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darlunglod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.